آله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, maisilamu, mawatwaniya, madja, tsiredjei pvanu nidje ni onese mbapvi titi baadhwi za fikira pvoko ngamdjo na uzilahidhi, hauka hodjuwa pvo tasi tsihundru mndru yakaulazimu ikenge dhwamana, tsihundru hadubu Facebook yapvo, hafanyiha djenya ntsendje, ne makere uke, yalipviwe mbapvi za billet, yarudi yatrinwe mbapvi za crédit, wadje wadwe dafi Asumani mrahitswa. Ikayao, randzo usiku ramsumbushiya, entsi ya Komori kedjaunda ndrongo ikatsi madjitso. Tsizamba ngamzambo ngamziredjezo. Haina mndru yaone ntsi yahe itsona madji au 21e siècle, nenda au 22e siècle, yaone ntsi yahe itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo, itsona unono, itsona mahakama, itsona dima, itsona ulozi. Haina ulo mwade ifo yapashiye, haina wandzo yasome ifo yapashiye, wandzo yaule mba hindru ifo yapashiye, wandzo yaule mba hazi ifo yapashiye. Owana wafa omo barino, wasa wafu mo prison. Emndru udjo djwangu saidiwe bwana uwo, apvo ilo daba, apvo katsudjuwa emana ntsi iko urumwa, emana wadjomba hanyu no baba hanyu, wadja walo Farantsa hindri. Daba yaukana ngapvo sharia, ngapvo hazi. Yapvo, haina mndru udjo kausaidiya Azali. Kamdjazu ya hwambilwe za kweli, ilo daba. Ha, engo msaidiwa hindri. De madji yalo telela ina katsudjo ndjo mshana nihundre madji uyele unwe utsambuwe utawase. Kapvatsi madji ngapvo tabu eke kudja hula. Na pvala ngawe na compteur ho dahoni. Apvo we daba la madji. Eka ngoro me mndru djuwa kotsi. Allah. Eka ilo tsi daba, parce que avec katsuelewa. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Pour vivre, apvo ya mwando ya umadji. Ele dima uyele unwe urahafu na izo piya. Eke ntsi yaho, e raisi ulo yapvo, mahana maha kutsina madji ya utsambuwa paka ule mba madji. Eni nwe, eni yele, eni tsambuwe, eni tawaze ntsudjuwa ngamfanyo dje. Ngamdjoka ule nde hahama de maungu mdo tayama mumwe lale kafu nele gaba. Nge apvo uwongo mdo meyo kotsi umpuli ya zigelegele umdafi, apvo we daba. Tsidja ukwezi bwa tukufu. Montsi. Omwenje, ngodjo ona apvo ulalao, owana waone, watwaliye, emba ventilateur, uke kufu havushe na djoto warende hamwene fu havushe bi, e mwanashe wangu tsu hasileri, wadjo dja watsaha iza kremu za aloe vera, wadjo wamnikeni mdo pvahanu ili, mke wanadamu, wo mlo harumwa uchafu. Yapvo, eke mndru kutsina madji ya uyela, ya utsambuwa, ya utawaza, ya hunwa. Ngorome mndru kotsi yole bazi ya mwando ili uke mwanadamu wa uya shipe pvande djumantsi. Urudi kutsina mwenje. Uwo ngodjo utsongeza kena mba madji la gilasi unu. Ngedjo utsongeza emba hindru, emba nyama, nemba nkuhu eke ibuhwa ikeke olo entswa pvili. Ngedjo utsongeza unihe uone apvo ulalao. Ngedjo utsongeza owana waone watwaliye. Eke ngole mba maele izo zontsi piya. Izo zo mbili kezitsi. Madji na mwenje kamtsina harumwa ntsi. Nge yapvo, bo mafaha pvalu ngamdjo mdo wa dafi ye mndru, wo ba ngamnikwa crédit mndru, mnikwa mbapvi za billet mdafi mndru, apvo nyi malaba. Kapvo ndo tsesu kitu mwambiyani. Sha wallah, apvo nganyi malaba. Nge mana mtsobaki yo hindri pvo. Pvo mbona uze ndrongo ze ndrondro. E iho pvo madja iho pvo wendza shonga ima, e ngamdjoka uredja unu ndjo mtsaha hindri. Ngamdjoka uredja Ifarantsa mdje mtsaha hindri. Pvoko nganyina ntsi ilo ntsi ya meza ndrongo zilo ndro. Yapvo ngamwandzao wananyanyi neze famiyi zahanyu bo maadui ya shonga zife. Sha eka ngamuaminiyo ya ukana. Ntsi, ngamu imagine o ntsu mbili ntsu ndraru. Wo uprévoye, ngaridjoka udja rifanye mwenje, ngaridjoka udja rifanye djau, ngaridjoka udja rifanye djau. Mapvano. Ngaridjoka urongoa mwenje saa 4 hata saa 5. Parce que ridjuwa ukana haina mwanadamu. Eka tsi shonga bangu, ze ka tsi puru, il faut liyele, il faut litsambuwe, il faut litawaze, il faut linwe madji, lifanye mba jus, lifanye mba zango zontsi piya. Kutsina hata madji. Sha ngawe na compteur ngolipvo, pvo ulo daba. Urudi tsena ngotowa mapesa wa hule madji, wa utsodjuwa ngofanyo dje. Halafu urudi ngoromeyo mndru ye urendo izo kotsi. Wende ukaza compteur ya mwenje. Urudi, ngawe na groupe. Ngodo hula mafura udja utemba groupe ila, yo barizi wandro mashishiyo na vushe na pollution. Kapvatsi urudi uhulu la bougie. Hau uhulu mnataya, hau ponje. Nge apvo uwo ngo mdru ome koti, apvo uwo Junaidi kotsuka udjabe, udjo upihe mbuzi, umnike yale umrime zigari, apvo we daba. Ha, wallah, apvo we daba, eka ufanya ndrongoo hama ndizo. Haya. Mfu, hafula, mwangamiya, hautsaho wana hanyu wende wasome, wende wasome wadja. Yapvo ibidi uvumwe, mwana ado enda isoma idja iba, mbaba hemba hindru yomlisa, nomnusa, nomvasa. Udja uhundra ola mwana hadja ngutsofirwa, no ili yapvo mamba hindru yale. Ola mwana hadja ngutsoamba ndrabo. Ola, no ili, yatsidjo tolwa hazini. Ola mwana hadja harendwa ha magondzi, pashiya pvanu pvaharo ndo bundjilioni, pashiya pvanu pvaharo ndo ramenye djumwa mdjikata, pashiya pvanu, katsudjo amba tsi djawo. Yapvo, izo ndizo waka upvehe mwana hwende yasome. Yapvo we daba eka ngo saidiyo mdru wa manduwo. Allah, ta wallahi. Eka ina mdru saidiyo Azali. Wa Rabbul Kaaba. Ngena ndrongoo ndzima harumwa ze ndrongoo zinu. Swa ye daba. Swa ye mdru mba muo ya zulu. Taila, taila, ula ngudjo nipa. Ngamdjo pvapva, ntsidjo tolwa hazini. Swa ye mnafiki, ngudjuo ze kweli sha nguzipvambo ndrabo. تكتمون الحق بالباطل. Ngamtatazao ye haki ha ndrabo. Sheikh Sharawi, e fundi mhuu Misri hamba ukana, إذا لم تقل قول الحق. Eka kutsuambe za kweli, فلا تصفق بالباطل. Utsire beko tsi fujari mrahi tswa daba litsodjuwa. Hadjuwa uka ngena malaba de yamba uso. Hamba, hey, pvala djaka udjuwa uka pvala, riali ya ngamiya weza avion ne zo leteli, pvala ndasi. Na pvala lika vice-président. Pvala lika vice-président. Sha hasubuti hamba uso na hamba, pvala ndjaka udjuwa uka pvala, uko ulipva. Ndasi, pvale misafara ila piya, nde mi ne mdrumshe no wana, pvala mi nde ulipvo, nde ntsi ya hangu. Pvala ngamtsondjiyao hydrocarbures, tsindjiyao Nicor, tsindjiya Telecom, tsira maseriali iliyo pvanu piya, tsende. Halafu pvanu ndjaka udjuwa uka pvala mi nde ulipvo. Pvanu lika vice-président. Uka uta candidature, urudi wambiye wa Komori. Ha, ko wanika bange na vinyo wanu na madzambe wali wakura ngwadjo uremere koti ba ingo hamba uwalapviza. Urudi uwambiye ukana sha na mtuliliye. Ngamdjo korenda. Mtuliliye mdjo mrende. Ba ngamfao piya nde fasira pvala. Ngamwonao. Hadja hawambiya tsena ukana, na mtuliliye. Heze ndjema nazirende wa Komori wanu. Re madji, ro mwenje, ro msomo, ro unono, reze lapitali, reze hazi ya gogo. Itsongezo ulemengu, ne amani no usalama ziliyo pvanu. Itsongezo ulemengu kamili. Unikubali wamba na erege Afrika wone wairume wewe. Sha juzi, sha juzi, bo mavwendje bo mwanikwele bange ne mvinyo ya biyanywa ne madzambe ne le kodjo mwahanwa. Hadja hamwambiya nika, raisi Mkenya wo, pvala dondo biye mwendza shonga wala ba, ko mdru fikiri, mdru ya iya mnazini. Wole yatsongeza na rengwa, adjoka hamada wo, kwadjoka na ntsina udja ba Kenya, ngasina problème, ndje nirenge Kenya, nende nado renge avion à gauche na droite, ntsina ndrongoo za ufanya. Apvo nge e titre yahe direct yahangu inu ngamwambiyo ni ya ukana. Eze nyantsenje ne makere uke, bo zuki wangu mtukufu Yunus Saad. Eze nyantsenje ne makere uke, yatrinwa mbapvi za kiredi, yasa walipvwa mbapvi za biye, ili wende wado dafi Asumani Mrahitswa. Apvo nge apvo ngamwambiyo ni ya ukana. Wallahi, kamna huna mdru ya mwambiyeni. She mdru bo ko ngamsufure uha madji. Ya hele dima, ya urahafu, ya uyela, ya hunwa, ya utsambuwa, ya utawaza. Iyo nde ndrongoo ya mwando, Mnyezi Mngu hamba, "وجعلنا من الماء كل شيء حي." Eka iyo kamtsini yo, sha mdécidé ya ukana. Ngamremeyao e mdru ulo ne ntsi yo, mna ntsi wa wandru waili, utsushinda mnikani ba madji mwa hela, mtsidjo nukana yi. Mtsidjo do zunguliyana viho, mtsidjo do kaka mdji utawaza, mtsidjo ka, izo piya kamtsudjihisi ya uka pvanu kari ya nshiyo, hama mba ilitsona mana, na pvwe madji ya zingiziwa iho, sha nganyile ze compteur, halafu ngamwone mwe, madji, madji, eni renge ba madji, eni nwe, eni tsambuwe, eni yele, eni fanye. Kamtsudjuwa. Mbano kwetsuka yontsi. Ngapvo ngamtsuka mba kanyondo mdru nanki. Allah, apvo nyi malaba, hau nyi wanafiki, hau nyi wandru mwazulu. Haina mdru djo dafi Azali, wa Rabbul Kaaba, uqsim billahi, ngena swifa ndzima pvanu. Swa lo daba, swa ye mnafiki, swa mdru ya zulu, yatsungo wona kana wego djoni pva mnara likume pvanu. Kamtsina mwenje wana hanyu kwatsuona watwaliya. Kamtsina mba madji la glasi mwahana. Mwahanwa. Oko il faut wake frigo au congélateur. Ezi ndrongoo izo zontsi piya nge andzao mwanadamu yakena akili ya zina. Ebo ni ngari mreme ya ukotsinda. Oyi ngari mdafiyo indri. Ali Swalihi bo mana ba madzi mwa ba hafanya 2 ans et demi. Ngamwona wentsi iyo namna ya wahi. Samahani watukufu. Haizo. Ngamwandzo mndru yadje pvanu yadje yaneleze uhayati udjoka hwenda harumwa ulemengu, au mwanadamu adjoka uyenshi pvatsina madji pvatsina mwenje. Yapvo haina mndru yakaziziwa compteur ya madji yatso uyaona. Eke habuliya ngapvalao mabibi na nkutsu fikiri mna buzi ya swani kodjo la shopisi. Ila de dapvo yabuliya ndzo madji yanu. Mndru atsine madji yawo adjo amenye heze ntso. Eka mndru harudi hakantsi ngutsaho 400 yadje yahule mnadamu djani wa madji yanwe, halafu e mndru moni, yahantsi directeur wa mamwe uwo. Ngamdjuo morudi mwenda mumlima kotsi na zigeregere, apvo nyi malaba. Wallahi, apvo nyi malaba, sha kamtsona ndo mwambiyani. Pvanu problème, wanu kwazidjuwa upia sha kwatsu subuti wamwambiyani. Eka kamtsunda mwenje mwauniya. E magari tsawo ngatsungo uyayi. Pvanu nge pvakamba pviza poto pvo masihu wandru wadjo do ona. Eka wandru wafeze fiyo bo mobalini, no motwara buni ngwa wendo zawo. Ha? Ne madjilisi yaho wanafiki, wende wakentsi, tiyo no foto tilo yapvo. La mtsovu, e mtsovu wa dobi. Lila daba la Mwali lila. Enge ngapvo izini ya udo huza malaba, mbe sentsi ya twini tsojo kaika. Tsoi, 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 tsoi. Kamtsuona mndru wa madoyi. Woitsoka lintshululu la rondo lwa ndziyani, ha? Ari pvanu yala warumeti, wallahi bese yadjoka, ntsudjuwa kairi kili ntsudjuwa ndo yi. Ngammonao? Lende lila la hata ufikiri pvala lirondo lwa pvontsi ba ude. Wo mndru pvoko inge ngapvo programme, ngaridjoka nda harumwa shuhuli. Conscient. Eba nengo ngwandzo wa ulwa, washilwa wadunga, eba ngwandzo wa uwe wanu. Yanu yadjiuwa sha dapvo rahelele ya wandru wendza shonga na opposition, wandru wendza shonga na wedzi. Sha, we yadjiuwa, wanu wadjiuwa wafu wandza shonga wanu. Tsa yulo, abe hata wandru walo karibu na bu bangu tsola marongo bo. Mndru utula madigosi bo. Eba ngorendo. Ezi twabiya izo piya ngammonao, dhwamane namna iyo. Dhwamane namna iyo. Apvanu kadjalala na mumsami, manga mdjuwa ze hazi, ne technologie, hamfiliha, ne usu, eze fibre optique na izo piya. Apvo nge apvo na mumsami, ba wingu simbu ho swafi, ngammonao ze indrini ze projet, ze madji, no mwenje na izo piya. Ngwatsukwenda walimbuzi hata walewe. Walimbuzi na ndinu walewe. Basi ngamwambiyoni pvanu kana enya ntsenje. Ne makere uke. Yatrinwe mbapvi za kiredi, yaliwe mbapvi za biye zende za dafi ya Azali. Wallahi nyi malaba, hau nyi wanafiki, hau nyi wamezi. Haukaya mwando mwanadamu huenshi, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Pu haina mba indru djukandza yenshi ipvande djuma tsi pvanu, il faut irumiye madji. Il faut iwone madji yezintsi. Nge yapvo lelo kamtsina madji, kamtsina mwenje. Owana hanyu wende wasoma, wadja ngwatsungo ufirwa. Na upvaizwa magarini, ukana nge bidi umke harumwa CRC hamfu. Na utomba, na mdru ambe Azali ye mwema. Na mdje bangana do bundjilioni hunu. Owasa waulwa wafu. Owasa wafungwa. Owasa watolwa muhazini. Owasa tsa warende ama wandru madzadze. Walona diabète. Yo utoremwa zindru. Odingoni na wana zijana wanaume. Owana washe tsa wawonde wahuliwa makutu basi ulemengu wangamiya. Eze situ neze habari ngwa yapvo warotse ntsi yo kapvatsi ulo na haja pvaheze yapvo do neze groupe izo. Atsi wandru wanu watru wandru wamba ngwari terroriseo. Tsishiya mndru arido sharafu, tsidjido sharafu, tsidjido ndopvi, ulo, ntsudjuwa nge iho ntsudjuwa mda hupvi. Hadja nge ya warungu, wanu kwatsu yele wateza mbao. Ha, Bushara. Ha, baki iho tsiparo djo sha hunu bo. Pvanu kudjaona hata we ema hawa ka Farantsa piya kudjarambuwe namna Farantsa ili. Kutsufanya djawo ya hibi wa Komori hata enda ndjo msirini aka uhiba dje madjamvi. Eba nsharafa wado wandzo wangariye Idirisa madjamvi. E kutsona kana owa mtsudjo walo na mbaro wamba, pvanu ngarilawa sha wanu ngarilondo na yi, na ridaze. Sha dele daba ilo dela sha litsungo wamba ujinga yapvo na ushenzi. E wadjo kakamba mndrenda hata hibi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, adjo amba kadja paro ishiya وأن المساجد لله, e misiri ndo de malaho ya Mnyezi Mungu. فلا تدعوا مع الله, na hende hata haivunzu handji yarenge madjamvi na irene. E uwo mndru ukana ndo adjo ndo marugo mandaona. E ukutsudjuwa uka wode akada ena dobi, wo ya ole marumbo ya nukao, ya, nge, woko nge pvanu, nge pvanu. Mnatsodjala Azali atsende haya renge haya piya hali, afanya huruma za pvana na miswama hahali. Kwanu wo warende hama kanibali, mbesa wangu wadungo ulaya marumbo ya wanadamu. Halafu kweli mndru bani yao djo undjiye Facebook yapvo kentsi udo amba madjayi namna iyo karidjaelewa. Kuri, e udjo elewa hindri, e mndru amba ngo msaidiyo, la subuti la pva uswa Komori lamba kana, pvala ndjaka udjuwa uka pvala, e biye mi, ne ze loteli, ne misafara ne zamviyo, pvala mimi, si derli pvao, si wa Komori wasi. Pvala ndjaka udjuwa uka pvala mimi ngamtsorenda tsiramase, Onicor, tsiramase Telecom, tsiramase Obic, tsiramase Omec, piya, tsipve yanu ndje nimnikeni. Ndjaka nadjuwe namna iyo. Iyo mndru mwendza akili ngotsi kofikiri ndrongo hindri. Apvo wandru wakamba apvo, wandru pvoko itso kabidi wadjuwa wandru wambe karishirwani. Pvanu wamba uka vice-président, naibu rais, Umami l'Afrique, et tu oses dire que tu ne savais pas. C'est-à-dire que les Africains sont des idiots, sont des imbéciles. Ils ont donné la présidence de leur grande instance à un voyou, à un mal élevé, à un criminel, à un assassin, à un délinquant. Putschiste. Tous ces mauvaises qualités avec ce voyou. Il ose dire que je ne savais pas, mais tu étais vice-président, espèce d'enfoiré. Tu es bête, tu sais même pas ce que tu dis, ou tu bois. Tu bois de l'urine ou tu bois quoi, monsieur Azali ? Tu oses dire à ton peuple que tu ne savais pas que les déplacements, toutes les dépenses qui s'utilisent à la présidence de l'Union africaine, tu ne savais pas que c'est le pays provenant du président qui paye tout ça. Et tu sais qu'on n'a rien du tout. Et tu oses dire que tu ne savais pas. En plus, tu as osé dire le jour de fête nationale de l'indépendance que je remercie Ruto, puisque s'il n'avait pas retiré sa candidature, je ne serais pas président de l'Union africaine aujourd'hui. Or, tu as dit aux Comoriens que tu es président parce qu'on t'a choisi, puisque tu as fait beaucoup de choses, le pays a évolué, tout ça. Hawla wala quwwata illa billah. Halafu e matsululu ne maswaluku. Wapula zigelekele. Eh, karibane, karibane. Ngogo mwanao. Hamwambiani ukana, e mapesa apvasa yaheya ngasi wanadamu apvasa. E ntsi kisa nge yone hauka inde ntsi ndjema. E amani na itana zero ngona zifanya pia zisangizo ndjema. Inde mana natsungulwa nende natrende ya Afrika. Shinu sheo, namdjera mrenge. Juzi harumwa wakomori wao yao, e mavwendje wao wao, uridi wambia ukana. E mwana Maruto, président Mkenya tsuwo. Bese wala yadagwa mnazini ba ya kiri yala likwa ni mwene fuha madola. Pvanu emani yanlo pvanu daye pvo ya retire ma candidature sha mimi kapvatsi ya John Renga. Wapwa zigelegele. Ashila hawe. Muna mwaunini banga ni hali. Nge, namkera dhibonya ntsenje, mwadjuha mwadja Komori, namtsoba kiyo. Ba ngapvo madji, ngapvo unono, ngapvo lapitali, ngapvo zendrongo pia nambakiyo nda nyuno wana hanyu. Ngotse obure bo wasileri. Wallahi billahi pvanu, o Komori ameze vacances, zende no zifu. Bese eze akili za hanyu nyi wa Komori. Bese mnda mzibahiza, harumwa ya be aviation. Ila ya danguha, ata apvasa ritso udjwa ata barongo. Allah. Eze akili za wandru wadungo pulia Azali ezigelegele no mndreme ale koti. Bese pvala zinda zipashi ya be aviation, au Samsung, au zinda zipashi ya Yemenia. Zende no ke zina hudja. Maudu tswa kiyama bese lezi djoka umredje ine ze akili zanyu. Wallah. Allah, eze akili zanyu ama zika harumwa Yemenia zizama. Ngamdjo wonana neze akili zanyu maudu tswa kiyama. Nyi wandru msaidia wa Azali no mndreme ezigelegele ne. E akili yanyu ngiyo ndapvi pia. E akili yanyu ngiyo ndapvi. Namna be mala iliyo. Namna be mala iliyo. Ça va pas la tête. Vous n'avez même pas de l'eau à vous nettoyer. Vous achetez des jerrycans de l'eau. Attendez, je vous montre quelque chose là. Tsiono, Comores Dunia News. Wa Komori wa marantsi, une seconde, s'il vous plaît. Ça va, nous ? Une seconde, wait, please. Une seconde, Comores. Comores Dunia. Voilà, ça y est. Ça y est, namwone. Ça y est. Wetsi na misilo mwone soni. Washilizi, wandzani watru wa Comores Dunia News. Emakati yanu ngaridjihundra hunu Ikoni Djabal, ha umonesani ze taabu za madji zirema harumwa mdji mtukufu wa Ikoni Djabal. Pvanu ikayao ngasi nda ntsihu za uwaza. Hemaya kapvatsi madji aswilan abadan. Namwone wo ushahidi. Ya uka kapvatsi enge wakati enge mdzima udjo buliya robinet, wamba pvwasihi madji. Na yapvo émergence ngetsongo uhabiliwa. Émergence haina usiku husha ngetsongo uhabiliwa. Apvo eka mwendo angaliya, o wanazidjana wanu, wanu hawontsi piya haina mndru ngutapwalo ele komo lahahe, ahenda yatsahe madji. Ne ili yatsoenda mwendo wakati. Ndo amba wakaza mba ndo pvwadzi wakana etambu ya madji hunu mdjini Ikoni Djabal keitsi nyangu. Kapvatsi siko udjo henda eka kapvatsi madji. Kapvatsi siko udjo henda harumwa uhayati wa mwanadamu eka kapvatsi madji. Ino wakati ikaya kapvatsi madji basi uwo bwade. Mabwade pvapvo na pvapvo yakurema emaraya na pvo haina usiku émergence. Notsi bahi ngarendo rakabili wakati wa voti. Sabu yapvo izo piya kapvatsi madji. Na pvo ngapvosongo habiliwa émergence. Na nyi tsaguzi haina usiku husha. Wo ushahidi ngaridjihundra hunu Ikoni Djabal. Na umwambia na ukana inu robinet. Amba, emfanyiha. Emfanyiha nyi wandru mle Ikoni. Robinet. Unu ushahidi wa robinet. Ndjo ukana kapvatsi enge wakati udzima waroha madji, tronela madji, aslan abadan. Sabu yapvo haina usiku ngapvosongo habiliwa émergence, émergence. Na nyi tsaguzi pvapvo na pvapvo. Almuradi eraya eka leo ye ankili yaho kedja basauha harumwa muda lahadhwa. Eka ye ankili yaho kedja basauha harumwa muda lahadhwa. Eshaho. Wanga ukana inu robinet. Unu ushahidi wa robinet. Ndjo ukana kapvatsi enge wakati udzima waroha madji, tronela madji, aslan abadan. Sabu yapvo haina usiku ngapvosongo habiliwa émergence, émergence. Na nyi tsaguzi pvapvo na pvapvo. Almuradi eraya eka leo ye ankili yaho kedja basauha harumwa muda lahadhwa. Eka ye ankili yaho kedja basauha harumwa muda lahadhwa. Eshaho shiha madji pvo oraya. Ngamonao wanazidjana wao. Rangu pvo asubuhi ikaya wo ndo waroha omalahoni hao hautsaha madji. Besa ye eka waparisa mkini yanu wahulu. Sha kwadja reha ukana yo hudja nge mndru ashamba hareha madji. Almuradi upande wahatru si watrangazadji wa Comores Dunia News, Radio Djabal FM. Ngasi pvanu haumbeluliyani wo mkiswa uremao wo mdji wa Ikoni, na nde ze taabu za madji. Rangu pvala hata ngedje uneleo. Mwenyezi Mungu nalipve ndo journaliste wola, na mi tsidjo humeya, wende waonese pare ya udja Ikoni tsena mndru ukana baraka. Wi fahari, ngammonao. Zinda zila ndungo zima, ndungo mwambiyanizo. Zinda zila ndungo mwambiyanizo. Eba nu mndru ngwindri, muuliliwa, kamtsina madji, kamtsina mwedje, kamtsina pare, mndru ndinga mzinao. Mkaudja mwende mwatsahe, eba ni hanyu mfana nanyi, Idirisa Madjamvi, mwende mwado mwambiya ndala pize mwanamshe haho, mwanamshe hanyu mu Ikoni Maulida Bakari. Tsamba wallahi ngapvo wandru pvokeze akili zahao, hama zinda zika harumwa emeni ya usiku ya kaenda hawe zizama, ngwadjo wonana nizo maudu wa kiyama. Ngapvo wandru pvokeze akili zahao, hama zinda zipashiya be aviation zila vacances, zende ziyo barini zifunga mdjo wonana nizo maudu wa kiyama. E mndru mu Ikoni. Tsawe utsona madji, utsona mwenje, utsona pare, utsona marongo, wa urudi wa uliliwa, wana watolwa mwazini, wasa, nge pvanu wo uzigelegele na ufwari ya Azali yadje Ikoni, yadje rede. Urudi uka udja, udjuhe wende wado, amba oha, fahari kapvatsi madji, nge mimi ngapvo madji, mi ngamono madji. Ngamono madji. Amwedji, kamtsuona bo wanadamu. Tsaha ilo mdji wa Ikoni uhumu nka. Kapvatsi hata madji. Kapvatsi hata mwenje. Kapvatsi, apvo ngapvo wandru dema na magawa na mabundukudju na nyanshendje. Ilo pvanu djuma. Omdji wayo tsaula bola eri kapvatsi bwedje, kapvatsi badji. Salam taka. Salam taka bola eri. Ngamdjo swani Mnyezi Mungu mbalighi nganyina akili msomo mwamba nganyi pvondze ngammonao. Henye. Henye. Inu itsoka ulazima haina mndru mwe Ikoni yambe washira hatru. Eba ndena mlenu atandi. Haina mndru mwe Ikoni yaone ya fera inu, wabuwa itsoka ubidi ya denge. Namwona. Yeshaho, shihama djibo oranya. Ngammonao, wanazidjana wao. Rangu pvo asubuhi kaya odo wa roha, omalahoni hao, hautsaha madji. Besa ye eka waparisa, mkini yanu wa hulu. Sha kwadja reha ukana yo hudja nge mndru atamba hareha madji. Almuradi yo pande. Mwangamiye ze mali zanyu pia hautswandza mbahize wandru. Wadje pvo ntsi djumanu. Wasa wafu mo barini. Hautawa, ze ndzaya, ne legidza, ne ze nyora, pvatso hazi, pvatso mahakama, pvatso dima la rengezi wandru, pvatso, eba nkamtsona, kemwendo, mozindo ni hunu. Nyi wandru msaidia Azali. Eke ngapvo diplomasi ndjema wandru djo wagize ze ntsi piya shaula shidja. Voilà, ile djawabu tsa izo kazidjadisa leo, izo kazidja, ngeza bari wandru ngwambia wandru ndrabo, ya ukana. Entsi ngiyo ndjema, entsi nge émerger, entsi nge, na tsizo, kazidjadisa leo. Eba nyi mkabdja mndende, eke randzo usiku mlo yapvo, kamtsushinda mwaundra solution. Ngena mrire ntsi ze ntsi ya hatru. Hayi, pvanu entsi inu si tsi le randisa pvao waka pvanu. Ile ndele djawabu kula, mafavalu ya. Nyi kamdjaka pvanu. Na mnye mwabejo mwayeda. Ola udungo amba, are mwani malezi. Haono mndru atondolwa ngutiro da mombwani yo amba, uware mwani malezi. Uware mwani malezi. Pvanu nyi mkwa pvanu, na mdjo mwambe mafanya. Kwatsina madzi wafanya. Kwatsina shonga wafanya. Wondza baraka wao. Ah. Nge nyinyi. Apvo mkabudja mfanye nayi hamadao. Sha kayiri ora nanyi, hauka nyinyi ngamtowao roho. Ngammenyao ze swala za wandru. Mtsoshela usiku naona ele dju la ikili la dja Ikoni la dja. Ngamandzo tswalize ya nvu pvanu. Namnika ntura malida yontsome ya nvu. Mtsoshela usiku sambi ya djambe, ngamandzo tswalize ya nvu pvanu, ngamandzo mnike djao. Na wasomo mbapvi. Sha tsi ndo yi utsodjuwa hata izo yambao. Pvala ngamfikiri mndru utsona madjindo, wa mamangu wa eshe. Ha, wotsi mamangu wa eshe. Wotsi mbabangu wa eshe. Wa udu wadzadze hanyu no wa baba hanyu mumreme ule kotsi na zigelegele. Salama le udjo pvirana na mndru Ikoni, ke katsina mbapvi tila tero. Wandru pvapva iza sama si mtso, ndo mazila tembwe djao. Makapwa mdore mwani badji firi bo. Lo mume bo pvatso madji. Ngamsaidia uhindri. Muuliliwa, mfungiwa. Wananyu watolwa muhazini. Owasa warengwa violewa. Owasa waulwa wafu. Owasa warendwa zirebwe. Kamtsina madji. Kamtsina mwenje. Kamtsina msomo. Kamtsina unono. Sha ngamdjuwa mwende mwampare tsena. Djia mmenyele neze swala tsena. Mwende mwampare mdje mdo mzini ya mumzingiza djao. Ngapvo ngamandzo mwambe kapvo nyi wandru mdo na akili mdjuwa izo mwandzao. Ngamandzo ike apvo nyi wandru mdo na akili mdjuwa izo mwambao. Ha, nyi wandru pvokeza akili zanyu izo zindra zipashe mna mviola wa hemweza shonga wa dobi. Kamtsona. Amvio yende idangu hwabo malaba, kapvatsa tamba mndru. Bana ya diwo indo boy. Bana ya diwo indo, bana ya mvio ila, mahakama ya isati. Amvio ila yu, basike djao ndo irondo. Mahakama ya isati, ya he mwana mabra mams. Ya karume amvio enda ya dangu hwa basi. Amvio ya tsubidi icho na izo pia. Ngamandzo mndru yaneleze. Epvanu ngamwambao dje pvanu. Ba inyi nya change. Na nyi makereuke. Mwanikwe mbapvi za billet. Mwarudi mwatsinwe mbapvi za crédit ya ukana mdje mdwe dafi ya Asumani mrahi tswana mdrotso ulaba. Au mbali wandru washe hanyu no wadzadze hanyu no wandru pia wabakiyo. Wako nganyina ntsi ndjema na raisi mwema pvalo amani na dima ne izo pia. Mdrotso ulaba mbakiyo da mrengo wandru washe hanyu wadje wabakiyo. Zuki wangu abitsuo yapvo hamba kana ila ntsi yapvi alikamba dingo. Nyi nya change. Mdafiyo Azali. Asumani mrahitswa. Mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo, mtsona unono, mtsona mahakama, mtsona msomo, mtsona marudi muulwa wao, mtsona pare. Nyi wana haramu eke mredjei Farantsa apvo nyi wanafiki. Swa nyi malaba, swa nyi wanafiki, swa nyi ntsudjuwa apvo eza nkili zanyu, zinda zipashe emeni ya ngamdjo wonana nizo maudu wa kiyama. Sha apvo nyinyi akili yahanyu ngiyo mashiriki nyi nganyi magharibi. Ngizo à l'est, pvanu nyinyi nganyi à l'ouest. Ngamsaidia hindri, ngamdafiyo ndo. Nganyina compteur za madeseti zo ngamtsuko buha mapesa kila ba kamtsudjuwa ba, bali ko bifanye sha bangwa la Hambu. Haina mndru wa Sonelec, haina mndru yadjuwa bitsuko bidi ya pule manyo. Djuwa djamba ngwandzo ya libise mwenje, wallah. Halafu o madjindru yao kana djawa bwe katsi ndo ka, wakawana mdja mabezi wafanya. Wakabanu kwatsina mazi wafanya. Warende nayi. Sha, kwadjaka urahitswa, kwadjaka uminyila nduze swale namna inu, kwadjaka na madharau, kwadjaka na ujinga na ufahavalu mlo nuwo. Yo nde différence. Ndo uka nyinyi mtumbu mpaka, pvanu waka makafiri duniani. Sha Firauna hamba إنه طغى. Wo ndo upande nakandza nambe. Apvo nge yapvo, zilingana nanyi, Hamada Gazo hora lwa hitswa, ye mwanamshe hangu Maulida Abubakari ho djuwa ya sikini Hamada Gazo wenge hunu, wanahe wasomo, ngwafanyo zihazi, wasa ngwa misomo hao, Maulida Abubakari. Sha ola hatsuka utambi hapvo, ye mwana dje wahahe Hamada Gazo, dje mwana mmahe Hamada Gazo ya ulwa ya hafa bure wasa warendwa zirewe. Maulida Abubakari wola tsi mwana damina wadzadze hangu watukufu, mashujaa, mawatwani ya waho mdji wa Marseille, ne mwanama Mohamed Saidi, ne mwanama Fundi Mbaye, na groupe ya wandru urende rikawona. E mwanamshe wahatru wo yafiwa ni mdzadze wahe Mmalili, Mnyezi Mungu adjudjaaliya ba wo mengoni mwa wadzadze mamuhtarama. Rikaumona Marseille. Basi usiku yo uyo, o wadzadze hangu le be ala Fatima Suja, ze manuru na wawontsi piya. Watowa mna riali, watsanganya ne mwanamshe hangu Maulida Abubakari, watowa mapesa, yaka utsanganya mna robo kume u, djere ndera nike mwanashe wangu El Arif, we yaremwe, edala tsi wala hupvini. Tsi ya bala tsi ya gardien rubala, na baadhwi ya wanama watukufu, wanashe hangu watukufu mamuhtarama wahe Appel de Paris. Tsanganya mna robo kume, yo watsofanya geste. Maulida Abubakari nguwaniliyo Hamada Gazo ya ulwa ya hafa. Nge nyi wananya Maulida Abubakari nyi mwadziha Gazo. Ngamwendo mwatsaha Idirisa Madjamvi, mdo mwambiya kana Maulida hao nyumba yo, Maulida hao kapvatsi mashuhuli djau, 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 djau. Zilingana nanyi wo zilo namna inu. O wamtsudje walo na akili, wao wadaza wadjuwa ukana ze ndrongoo ngezendao kimsadjadje le be ala aminu swefu na kamali swefu warenge ze mali, yo ali no wadunga idarusi tsuonge, yuho enda uwo mdru hafu. Pvanu nyinyi mwende mwatsaha Idirisa mdo amba, pvala mdjomba Fahari kadjalole yandja, pvala oha Fahari uparo ka nyumba katsa. Watunge yo nyumba katsa. O mshana, daula mdru ako ukantsi apondeshe ya pvontsi. Ngapvo mpwapwa ina kopwa la nkutsu ilo na siyo, na birika, izo ndizo riko rumiyo hatru. E nyumba nge vudjao, waka, riktia vubao. Yo ndera mno hatru uliyo. Ngapvo wandru wazali, paro wabela bda yo kara, woge na tabuti kena kaburi. Kamina kaburi, kaire nilala harumwa kaburi, wandru zangu. Rahano lala harumwa vila, nenda na hibiyo wa Komori kamili. Pvanu ngamwa kartone ze nyumba zanyu zinu mzo hazini. Enga mlipa hindri. Nganyina msheshele wa wana. Nganyina wandru washo watsoma hindru, na wandru watsoma hindru. Nganyi harumwa biro zao, la zinu kao izo mfanyo hazi. Halafu entsu wabidi ngamuhundra wana vila na nyi pado mdo fikiri zila de ze murs de Berlin. Pvanu ngari mrambu waoni pvanu mtsiro na boradasi. Sha haina ndrongoo zihanu wakati wazo. Ngari mrambu waoni ena mna. Mwendao pvanu. Nge. Idjo kandziro iko mdji wa Ikoni, riuliliwa, rifungwa, ridharaulwa, karitsina mwana, mdzadze mwendza irumbi ba inge mdzima ulida iliya. Mnyezi Mungu ngudjo kuhifadhwi bo Maulida Abubakari. Daza ba ola hapviri duwa mdru ya hibiya Mnyezi Mungu, wetsi mdru wa kushindana na mdru wa mandola. Benge ola kana mdru hadjo mwambiya uka daza bo, fanye bahasi ba pvanu emvua ngenya umtsudje leo. Haina ya paro pvira shiyoni nge directeur au ministre au titi ndopvi. She mtsovu we yatso hantsi wapvo basi yadja dora pishiyo wandru. Mnyezi Mungu ngudjo huhifadhwi bo mwanamshe wangu Maulida Abubakari. Ndawe no wadzadze hangu, wa Appel de Paris, Appel de Marseille, Appel de Nice, Appel de, haina pvahanu wa Lyon, haina mahala pvalo mdru mtukufu, usikini yontsi ya hatru Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwi. Ngamtimizi, nambiye meki. Emeki ya Moroni, epvanu nyi mlo yapvo, nyi ndo wananya Laila na Nazra, hau nyi tsi ndawo. Eka nyi mlo yapvo, kamdjalo binguni mwadja mwanome wa juzi piya, hau mlo madhwamana, hau nge bidi yo, mbeze haraka pour la dernière fois, mbeze mtsahe solution. Hauka mkana muwo mkapvo, mdjuwe ze ndrongoo meki zadjirisiwa, no mdaza, mkahwenda harumwa ze shuhuli, mwenda mwarenge ze bourse, mwanika wandru, mwarenge ze mbe, mwanika wandru, mwalipvia wandru, mwarenge mapesa, mwapvesheya wani koronda uhula tsohole. Halafu leo, ridja pvapvanu pvwadzima pvwa uyelewana, ze hasara zaliwa, pvatsina dhahabu, kamtsuandza mzitowe wenyi wandru meki. E pvanu ngamsaidiao Laila na Nazira, au nganyi e mdzadze mwamdhulumu e dhahabu yahe. E mana mdjuwa warenge dhahabu, e mana mtsuenda mwarenge ze nyumba zao mwauza, mwarenge mapesa mwadja mwalipve wenye dhahabu hindri. إذا كنت في شيء فكن فيه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Yapvo ngamwandzo mwambe redjei mahakama. Engeri kana mahakama mdjoka yapvo nge mdjo mwamba ngamfanya, mdjoka mfupvirizo pia nyontsi pia, ne meki yo ibalo. Nyi wananya Laila wa Nabilini, ndanyi naye na Nazira, au nyi madhwamana mwadja nyumeni, ngamrengao ze ndrongoo au sérieux, mlipve dhahabu ya wandru. Ngamlipvao e dhahabu, ne zi hasara mwazipvitsa, djapvo mwaka utole pvapva, mlipviye fédération, mnike wandru mbe na mbuzi, mrudi mlipviye, mdo hule ntsohole. Apvo elera inu ikabidi ke nganyi muhazini yapvo, raha modja lao muhazini nyi wandru meki na pvwake mndru, yambiye ke nganyi na dhwamana apvo mwambiye ukana. E pvanu, hari ngo rengo yapvo Nazira yakaza ndaye na Laila, au ngo lipve dhahabu ya wandru, mlipve zi hasara mwazifanya ba nganyi na mapesa. Wakomori warendeha masheshe, ama zinkada na madjumbudju na maankati yaliwa ni mihunka. Warendeha mashenti ya sibabu de meki. Ndugu mnikoni riali 5, mrenge ze riali 4. Eke kudja te mfumo 5 ngaridjo urudi renge ila riali yabaki. Mrendo Wakomori zire we na ma handicapés pia. Halafu leo, mrenge dhahabu ya wandru, mkauzidjuwa pia, kapvatsi secrétaire, kapvatsi contrôleur, kapvatsi agent, yamba tsi djau, sha ngamsubutiyo mdje mkentsi mda, mba sine mina mna iya. Non, non. Soyez sérieux. Na mwende mwaone, owa hula, owa waha ze villa za miliari na miliari, mwende mwambe, apvanu urenge mapesa nudjo wa, weza be mwenye dhahabu ya wandru, kwandzo ene mna riala. Soyez sérieux quand même. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni pvanu kwezi watukufu. Yapvo ngamshiliyoni le djawabu ne commission yatrendelwa ne mwanama mtukufu Said Shukran. O meki ngamlipvao, eze hasara mwazipvitsa au kamtsufanya. Yo de dernière. Nekiteni mwambiyaoni, baada pvanu, nafikiri ukana ngapvo wadjo udjitso. Wallahi ngapvo wadjo udjitso. Nanyi eke nganyi na akili nyontsi pia. Ika ulazimu mwoneke zahundra Laila na Nazira, ne zahundra Djaza na izo ka Mnyezi Mungu kadjenda vacances ilo tsi shululu. Ilo tsi daba, wo tsi mlevi Hamada wao. Attention. Eke ramba إنا ضعاف لك قد لجينا. Si walemevu tsa siri huredjei. دبر لنا, urenge ze mbaza ndrongo zatru wadamiri, uangamize. المستعان, wewe nde utsahao edi. السميع المجيب, uishiya udjibuyo. Henye, henye. Nitimizi nambe ukana haina ntsi itsona mahakama, itsona uadilifu. Ba inge yo ya kisilamu, yeke évoluer. Na haina ntsi ya uaminifu na uadilifu, ba inge ya shikafiri, sha yo évoluer. Mndru atsike harumwa ntsi, nguono owandru ngwapashiyao, wenda ufa mo baharini, hautsaha unono, hautsaha msomo, hautsaha hazi. Mndru atsike harumwa ntsi, haono wananya pia, warengwa ngwatsungo ufirwa no ili wanikwa mba indru wale. Owasa watolwa muhazini. Yatsike harumwa ntsi, yaone kapvatsi madji ya utsambuwa, ya hunwa, ya uyela, ya utawaza. Au ya pishi ya mba indru. Yatsike harumwa ntsi, omwenje udja wandru wadopva ziro, bwena udjidjusa no kali bwede, ola mlindo hadja. Halafu mdjuwe koni mdore me wandru wa makoti. Henye? Ngamtsehao, eke mndru katswambe za koli na sentoma. Ba fundi wangu, zuki wangu mtukufu Yusuf Muhammad bwana hazamba. Hamba ukana. Okantsi ke badi karitambiya, erifanye, waude mafenya. She udjo kashudja ngu udjo zamba, eke hashindi yazifanye. Iyo abo ndapvo riliyo. Ngaridjo uzamba rirudi rizifanye ke ndo ze opportunité. Ridjuha rendo mwa aéroport. Rendo mwa zela manda, rendo mwa ambassade. Rendo mwa loteli, rendo ra watsahe. Sha, emana wao wamredjeini wale apvo hata leo, wandru wangalie le jeshi lidungo wapvirili yake wadja mantsi djumana. Wallah. Sha ngamumlapvi oneke wao wadjo dja yapvo. Amumlapvi oneke wao wadjo dja yapvo. Wallah. Ngasi watoto wararu ridjo kala ifu pvanu. Engeri uparisa wandru wafasa mfasi djao. Ola holelo mba kanu ne mba kafola nda baka ola mndru mndru hazi. Sha ngamu imagine ngo ola zali. Wallahi ke, atsuka mdjola mange marehemu, ola muvure zitahalili. Pvange, izo ndizo rakandza nimwambiyeni. Nipvehe risala inu naipveha djana, harumwa l'Union de l'opposition. Mwamba, ngamwandzao, eka ngamdjo kanda harumwa voti, ngandzo Azali mwa mbili ndraru yakubali. Abazi Azali we tsi mndru ndo harumwa voti, we ikao bidi ke hafu, au lo hafu, au nge prison. Eze shuruti mwazitowa kapvatsi hata ndzima Azali yaikubali. Hende halipvi pvwe yangamize dunia, ye mapesa alo yapvo wahuza nizo pia. Hende halipvi communauté internationale idje imwambiye nukana ngwadjo pviriliya voti. Wana haramu wao, wao waone zadjiri Libye, waone zadjiri Palestine, waone zidjiri yo Yemen, waone zadjiri Arabie Saoudite. Iyo pia. Kwatsina tano kwamba tsi djao. Sha wadja ngwamwambiyani mwende harumwa voti. Ngaridjo zi sécuriser, ngaridjo mpviriliyani. Emana Azali yatsoandzia hindri. Wao wazisinye, wakubali, mwazitraduise, mwazipvehe harumwa ulemengu kamili. Eka mwendao kamtsuwenda, eka ngamwendao. E Azali akubali ze shuruti, eka kadjo kubali, apvo fasira apvo ye ngondo yamenye. Parce que idjo kautsongeza ika Azali ngu kubali ndrongo ndeke hasitehi ze ndrongo zinu. Eka katsina yastehi. Apvo ngamwendao. Ngapvo mdaza au nganyina mfanyao, ke mwambe kamtsuhenda. Ngudjo rondo wamba pviza masentse, hiyo ndziyani iho, ende yambe na mdje mke makandida. Enga mfikiriyo djo bo opposition. Eka mdja mwamba ngamwendao. Nganyi prêt, eka nyi tsi opposition ya malaba, matswi. Nganyi prêt mtsahe candidat, ridjo kaswiri kasontsi pia, ngaridjo mwimiliya, bo ido udjo ri sauver pvanu, au ngamdjo djuwa ina mndru ende ayo, ma, djuwa wende, djuwa wende. Haya, ngamwendao harumwa kampani. Epvanu mkana mapesa, kamdja kandza mwambe, sha mkaudaza. Emabani hanyu mwishe Ahmed Abdallah na Komanda Ahmed na tsidji ndopvi. Waona ça va pas, watsoka wararu. Wa négocier ndro, wadja wamhobwa sheitsu. Ba inge kamtsina mapesa, sheke nganyina zisabu, wallahi mdjo towa Azali. Ya Azali kweli ngudjo ya mziye, ni kaka mna kanda harumwa voti. Bo Mamadu, bo Fahami, bo aina, bo Asirafi nyi wandru nyontsi pia. Na mbeze muhadisi nyi ma opposition, nyi wandru mlo harumwa ze groupe yapvo mndru ngwamba Front Commun ne zendrini djao, na mke ma sérieux, ri hadisi pvanu. Mretse madjaya ne zibutala, epvanu ngarifanyao kweli. Epvanu ngasina ntsi ungapvi pvanu yabidi rifanye djao. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni. Ya uka Mnyezi Mngu ngu mmononi. Ala kulli hali mimi, ngami pvanu, ngamina muda, ngamtsotsaha mapesa, nende na mune ntsi hangu. Tsami, wadzadze hangu no wababa hangu, woyi tsi ndami, woyi mndru ya itiya pvanu, na mwiwone bo wa Komori, woyi tsi ndami. Woyi tsi mndru wa daula haki, inu ntso iwona pvanu, juzi. Na mwone bo wa Komori. Na mwone. Washilizi, wandzani watru, wa Komori, Dunia News. Emakati yanu, ngaridjiunda hunu Ikoni Djabal, hau monesani ze taabu za madji, zirema harumwa mdji mtukufu wa Ikoni Djabal. Pvanu ikayao, ngasina ntsihu za uwaza. Hemaya, kapvatsi madji, aslan abadan. Na mwone ushahidi. Ya uka kapvatsi enge wakati enge mdzima udjo buliya robine, wamba pvwasihi madji. Na yapvo émergence ngetsongo uhabiliwa. Émergence haina usiku usha ngetsongo uhabiliwa. Apvo eka mwendo angaliya, owanazidjana wanu, wanu hawontsi piya haina mndru ngutapwalo ele komo lahahe, ahenda yatsahe madji. Tsina udjo samba telefoni ndwadji. Tsikana pvapvi ndzima ijibwa. Eyinu ina, ina. Ah, ila, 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 ila. Anatsayi ndwadji, anatsayi Max, anatsayi Djau Pix, anatsayi iPhone 90, anatsayi Nokia, inu ya mwiso inu, pvoko ngiyo na kamera 55. Isheza mbao zilo muhimu ndo ukana baraka. Etse ba emba telefoni. Ba ono, ba tibo nlone pvapvi. Ngapvo emba pvi yo, inu ni filme yo, nidji filme yo, unangaliya opvanu, ngapvo ne mna bombo woyi. Ngapvo nitsahe emba pvi ndwadji yangu. Kweli. Haula wala quwwata illa billah. Ngo ishweza mbao ngo ono. Sha kutsangane ba vitri ba yatsambaliya. Salamatukum. Mngu nge nasibu mnyawe. Apvo nge yapvo msamone zi habari. Bo ma opposants, bo wa Komori. Ayi, anala ile nyanshenjene ibaki yapvo. Ido djidjusa no djiwamba. No wamba ukeze ndrongo ngeze ndo ndro, kapvatsi tabu. Temna kaswida rimlaheni ngaridjo uona ndo ika Mngu apvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wal